veesi malanga, ko e fika tolu ʻi he pō ko eni. Toʻo pē mei Sione vahe ʻuluaki, pea ko e 14 veesi. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne tuʻu, ʻo ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko e lāngilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā kuo ne fonu ʻi he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e ʻuhi, ko e 652, pea ko hono nima ʻo e konga. Kaveinga, toʻo ʻene kelesi, puke maʻu e moʻoni, laka taʻeteʻi. Toʻo ʻene kelesi, puke maʻu ʻene moʻoni, pea laka taʻeteʻi. Ko e talanoa ko eni, naʻe hoko ia ʻi he taʻu mai ʻe 2202, ʻi hono tala ʻo e talanoa ʻo e efiafi ni. Kiate au kei toʻoa pē hoku loto mo hoku laumālie ʻi he fakakaukau ʻo e ʻai kakano ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne toe tala mai he efiafi ni ʻa e talanoa naʻe hoko. Naʻa ne fokotuʻu foki hono tāpanekale ʻiate kitautolu. Ka ko e kanoni mo e fungani ʻo e fakakaukau ʻo e veesi ʻo e efiafi ko eni, ko ʻene fonu ʻi he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e ʻai kakano eni naʻa tau toki fakamanatua ʻi hono ʻaho 25, naʻe hoko kakano mai ʻa Folofola, ʻa ko e ʻOtua ʻi he Kilisimasi. Ko e fakakaukau ia ʻo e malanga fika tolu ʻo e pō ko eni. ʻI heʻetau laka mei he 2022 ki he 2023. ʻO ngaahi amoni, ko e kiʻi fekau ē, toʻo ʻene kelesi, puke moʻoni, pea laka atu taʻeteʻi. Ko e kelesi, ko e meʻaʻofa fungani ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomai kiate koe, pea mo au. Telia ʻoku tau lau ko e Kalisitiane kitautolu, ʻoku ʻomai ke tau vahevahe hotau kaungā fononga, hotau kaungā lotu, kaungā ako, ʻi he loto ʻo e fāmili, pea ʻoua naʻa ngalo hotau fili. Ko e fakahinohino ia ʻo e fekau ʻo e efiafi ko eni. Ko e kelesi eni naʻe tutuki ko ē he kolosi. Ko e kelesi eni naʻe tutuki he kolosi ke tau moʻui ai. Ko e kelesi, ʻoku ne fai hotau fakahaofi. Pea ko e moʻoni, ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi koe, ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi au. Ko e fakakaukau ia ʻo e veesi. ʻE ke fānau, grace. We're talking grace. Grace saves and truth frees. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe Pailato ʻi he ngaahi houa toenga ʻo e moʻui ʻa Kalaisi. Naʻe ʻunu atu ʻa Pailato, ka te taua pē ʻo ne pehē atu, ko e hā koā ʻa e moʻoni? Naʻe tali ange ʻe Sīsū kiate ia, naʻa ku haʻu ki māmani ke fakamoʻoniʻi ʻa e moʻoni. ʻIo, ko au pē ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Ko e fakahinohino ia ʻa Kalaisi. Tau fakakaukau ange ko e hā nai e meʻa naʻe meimei hoko, ʻo kapau naʻe ʻikai ke hoko ʻa e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Te tau fēfē nai? Ko au ka ko e tuitui he hoko mai COVID-19, naʻe ʻi ai e loto puputuʻu, loto manavahē, pe ʻe ngata koā ʻa e tō ʻa e toʻu mahaki, pe ʻe lava koā ke tau matatali ʻa e makola. ʻOku hoko fakamāmani lahi ʻa e hohaʻa ʻa e tangata ʻi he climate change, ʻa e ngaahi liliu ʻa e ʻātakai, ʻi heʻetau ngāue kovi pē ʻa e tangata. Kapau te tau manatu ki he tsunami naʻe tō ʻi Tonga, ko e ola ʻo e tsunami naʻe toe hao pē ʻa Tonga ʻi he kiʻi fonua siʻisiʻi. Ko e tau ʻoku lolotonga hoko ʻi Ukraine mo Lūsia, naʻe anga fēfē ʻetau hao mai? Faingofua pē ke nau lomiʻi ha foʻi ʻātomi, kae ʻosi ʻa e māmani ʻoku tau ʻi ai. Ko e ʻuhinga ia e malanga fika tolu he pō ko eni. Ko ʻetau aʻu mai ki he efiafi ni, ke fakamāʻopoʻopo ʻa e 2022 ki he 2023. ʻOku fakaʻamu ʻa e kiʻi fekau ʻo e efiafi ko eni. Toʻo ʻene kelesi, puke moʻoni, laka atu kiate. Fakamoʻoni ki ai e Pēteliake ko Siope, vahe 19 veesi 25. He ʻoku ou ʻilo ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ʻi funga ʻeku ki mui. Fakamāʻopoʻopo ʻe he punake ʻo e efiafi ko eni ko Tinia. ʻE, te ne tauhi koe he taʻu mo e taʻu. Fakafoʻi ʻa e ʻofa tuʻumaʻu. Tafe vaitafe ngaahi kelesi, tau ʻofa pē ʻa e ʻōseni kelesi. Mo e ngaahi ʻamoni, toʻo ʻene kelesi. Puke moʻoni, laka atu kiate. ʻĒmeni. Ko e punake ko e. 652. Te ne